Shalom madihita. Oras. Ya. Amanginang mulia tema di partikian na pinasa na tu hami di son. Ada orang sosaha tu jamita boy mara upatadok kami diri nami. Songona didok nate tak kenal maka tak sayang, semakin kenal maka semakin sayang. Hami padita Antoni Situmeang jala makubasi di HKBP Resok Sihobu. Di dia do Sihobon anope bawa hami tu hita manginang. Jadi rap do hami dohot boru dirajai boru purba asal sian pardosa. Pardul sanggul maksud nami. Jadi molo bahasa dairi ni yanakon duka. Jadi duka nami tolu dua mabawa sada maboru. Jadi dainang pangitubui boru pajaitan, dainang simatui boru tapu bolon. Jadi pabuan nami ma Sihobu, di dia do Sihobon, kan itu. Sihobu ima kecamatan Tarabitang. Di dia do kecamatan Tarabitangon, kan itu suku-sukun. Ima Pasitongani pakat perlilitan. Di dia do pakat perlilitan non, kan itu nontong busi. Ima di dolok sanggul. Jadi haroronami piga-piga padita Rosian distrik Tolu Hubang Mahami. Manang Hubang hasudutan. Jadi amanginang adong do pengalaman na unik di si ninam makobasi hami ate taringot tu huria 10 sada pagaran na hobasi hami sada sabungan jadi 12 huria. So pad ditaresot tami di saresok Sihobui alai nang pe 10 sada pagaran na alai adong piga-piga di sina 8 kakak 10 kakak alani akadau jarak tempuh dok lam nasing hidup bain atau mak tabuka mahuriata sahu nang pe 8 kakak hita 10 kakak inna di napohorsi mai adong musi jala adong huria sadanai pengalaman di hami ima HKBP bunguson molo roi bamar minggu ikon rodo berangkat hari Sabtu. Jadi molo berangkat tami hari Sabtu berangkat mahami jam 10 pagi mula mahami jam 5 sore merdalapat. Jadi merdalapat do hami dang adong kendaraan. Asa sahat tu si. Itu. Jadi ala dulu gunung do si lewaton nami alai adong ma di puncak ni gunungi guarna lapo kejujuran. Jadi bahasa didok lapo kejujuran alai nama lapo sesadai nama lapo jala molo maradi hami tusi. Jadi pas di si hami nunga dong dipersiapkan halaki kopi tes do makasne Indomie. Jadi dang disi pangisi ni jabui palapoi. Itu. Jadi jemoloro hami ngau terhudapotok kami adong dipersiap pokok. Alai gabi hami mamangalopak teson. Ulopa hami mag kopion
molo neng mangopi mahami, neng mangalopa Indomie, ulo pahami sendiri ma Indomion. Ale jujur matong sedia ma molo neng diinum kopion, bahasa dia ma 5.000 disilip pom ma 5.000 molo 10.000 molo iya seroha 50.000 ba 50. Jujur matong ima naking dokor lapu kejujuran. Jadi bah Allah las doroha ladang nang pedang disipangi sini lapui alai bui dohami taruli nang dia kasih panganon ubain bui hami sahat tu huta bungusi ate. Jadi di bungusi 20 kakama HKBP 20 kakama Katolik ate. Jadi masa do nasal najului moloropa dita marminggu do nasia Katoliki itu HKBP dungi na ro pastor rodo marminggu HKBP tu Katolik. Jadi las doroha persaurani di si kuat do ima molo di HKBP bungus adong musi sada huriat ta ima naudok ko kami na dinapa horsik walu kaka jadi ay saheli tulu ono bulan na mahamit tong tusima nang saheli sa tao. Jadi molo saheli sa tao kami sama-sama padidun na badia manang melua ala saheli sa tao matong paditaresok rotusi manggibati huriay. Jadi molo pas rohami di si ayamang ngajam 10 pete ju amang sahalak nai neng ro nama ina. Jadi di parar halaki do sahalak nai asaro merminggu ai bicaro musi pada tarisot ina. Jadi ala nioti ni halaki ba olo do sipata sape olo jam 11 sami masuk rodo amang situasi inang situai lahu mengitu pintu asa rak merminggu. Jadi imana masa. Jadi orang do tutu pengalaman di hutata ima alaina na salpui masa dopi mebir hita mangan nuang dang bea manginang ati. Jadi ati bea hita lau marpesta adong todong ta lau tu arah pakat perlilitan apa ala binigitong na salpui perlilitan inna mamanga pi mebir daung be tarabitang pe daung. Jadi babutina hami bon siak-siak do aka salu nate. Jadi unang pula mabiar hita manginang ay waro no mangan inna. Jadi ido deng dohonon nami tu hita salu na. Laos di bagasan Tikion rodo hami songon aking pinabua sian distrik adok kami pitu padita di distrik Jabartengon sian distrik Humbang termasuk mainang presesta ro jala berbagi-bagi dohami lahu penggalangan dana distrik lahu pelulihon kantor distrik presesta. Jadi ba adong do oleh-oleh huwa kami songonaking kopi kacang do keripik. Jadi molo tatuhoran non kopion dang boy mudu pita ate molo tatuhoran non kopi hubangon molo tatuhoran non kacangon dang adong bejarawak tak gitu mulut aturan no. Jadi ba las roha songon hatan itu hatta do nama dok galationomi ate amanginang bersirupa mahamu mamursan duki bertolong-tolonglah pasroha nami pangurupiom muna laho palulihon distrik tado terlumobi di Tangyang naking nunga di Papua di marhiti Tangyangi naking nang situa buruh hasugian taringot tu pauliulihon di distrik Tuluhubang jala lasroha manginang ba disodo ala iboto hami ro sian sihubu adong do pangarato di son sia sihubu ro amang marbun inang berusi majutak nang pe dang sahuriat ta alai bai kon marminggu sido sodo itamang ro ko amang. Jadi rodo halaki las roha rak marminggu hita
do keluarga Mang Marbun inang Borusiman Jutak dohot solmik ni inang Padita Pandalen marsolmik do inang Padita Buru Purbatu inang Padita Pandalenon. Jadi ba alatiki dipakat kami tetangga. Jadi mulu maronak kami tu pakat do hamilau itu. Habis to ngajom do sian si hobu itu pakat. Jadi sepa Jepang mahami moro di hari Senin ini. Jadi mulu inang Padita Pandalenon ulu sipata baju kopi ika teratok-atok do kakak oma be kopi. Jadi tabu do persoalan nami nang dihita salu. Nah jaletang yang nami tuita salu na manginang salu na napungudison bahwasana di pasu-pasu tuhat tama hamu saluhuna songon nahata na hudok kami naking gabe na niula sinur na pinahan dia kasalu na di tonga-tonga niaka ulota selenai doh non nami matuhita horas madihita hatani di bata barita nauli imana tersurat di pesalmen bidu sada ayat sada satu onom hujau kami madihita odo hatani tuhatta martua mahalak na soolo mangihutton tahinia kapar jahat jalan na soolo jonjong tudalan niya kapar dosa jalan na soolo sahudulan doho aka pangerhe say pati ni jahubado lomo ni rohana jala sa ido dipikir rohana arian doho borngin songon hau do ibana na sinua di topi ni batang naik na marparbueon parbuena di haju pang ni tikina bulung nape dang olo malos jala sudena niulana majadi do alai dang songoni anggo pangalahun niya kaparjahat songon orbuk na hindabakon ni alugu do nasida di baini dang manahan ak kaparjahati marado pon paruhuman manang tarbain ak kapardusa jonjong di luhutan yaka natigoro ay ditadda jahuba do dalan yaka natigoro hai alimatua laulonong do anggo dalan yaka parjahat ima yang go sahakna amang inang nang dihita salu na adong do pilihan na pinasahat ni turpuko tuhita ima mamilit na martua manang mamilit na lonong idu nang taida marhite ayat na parjului martua mahalak naolo mangihuton ha tahi niya kaparjahat na soolo mangihuton tahi niya kaparjahat jadi dia ya ono muse alai matua laholonong do anggo dalan niya kaparjahat totu molo mangihuton ni pasti dudohonota mangihuton na martua mahita berbahagia jala tapasiding ma ima hatana lonongin aking menuju kepada kebinasaan. Jadi di talak Batak molomoding sahalak ama didok doi marponggol ulu. Jadi molomoding sahalak ina didok do matopas tataring. Jadi oma hapariron diaka namatian songoni naking alai adong dotong nasahat tu saur matua baka sahat tu na didok na mauli bulung mauli bulungon ima dang adong pinoparna na majolani masuk nami jadi ima na naking didok mauli bulung. Jadi hatuau doi masuk nami diaka namoding. Alani molo tahatai taringot tu na martuaon na berbagianon pitor taingot do palsa panihalak Batak.
ahamai ima tuluha. Ima hasangapon hamoraun dohot hagabeo. Ido pinarsitani rohatta kanina do marite edep. Sudah kita menginginkan apalagi di halak Batak. Bahkan setaduk do halak na mertua dui. Mertua ho adong hasangapomu. Mertua ho adong artam. Mertua ho adong nang sinamu. Mertua ho adong ianakomu. Duk lam na asing. Alai nagabi sada suku-sukun buhado molo dang adong dapot hasangapon hamoraut dohot hagabioni. Apakah dikatakan dia tidak berbahagia? Uluru sunguni hasia wida adong mobilmu. Nina. Ji mulus adong mobil na dang hasia. Dang mertua. Mertua ho adong ianakomu. Jadi mulus adong bi anakon adang mertua. Jadi lo do sipata dihita halak Batak sisungoni pandangan. Alai naing taida marhite turpukon songod dia do hape pangatusyo tataringok tu na martuan di halak Kristen. Imana taida di ayat 2 didok do disisai pati ni Jahoba do lomon rohana. Jalasa ido dipikiri rohana aria do bornginina. Akana mangaraduti pati ni Kristus ido. Ido halak na mertua. Jala di pabua di si muse arian doho borngin. Naing marlapatan manggobar hodoi bahwasana dang marsangga-sangga. Lapatan na di si bahwasana dang lomo nirohatta nasaut alai lomo nirohani Tuhan ido. Ido amang inang ubadi dokon naking arian dohot borngini marhitenang turpukon. Alani bohado tutu dihita salhukna akan naporsyai bahwasana hidup bahagia itu bukan diidentik, bukan hanya diidentik dengan kekayaan atau bagaimana tentang harta yang melimpah dan banyak jabatan yang tinggi atau umur yang panjang yang jauh dari persoalan dan hambatan hidup. Itu seudok di konseling pranika neneng marhasohotan seido hudokon bahwasana dia ke keluarga ne baru bagaimana hidup yang bahagia itu bukan untuk menghindari persoalan. Karena persoalan itu pasti ada di tengah-tengah rumah tangga, di tengah-tengah keluarga. Tapi bagaimana hidup yang berbahagia itu dia mampu untuk menghadapi setiap persoalan. Itu neng dohonok. Jadi sorong persoalan di rumah tangga nina bahagia dui daun. Justru ada persoalan di dalam rumah tangganya, di dalam keluarganya, tapi dia mampu untuk menghadapinya. Di situ yang dikatakan hidup berbahagia. Jalaido nang dihita salu namang inang. Aido sehudok ko kami dang sinamot tai narikot dang hartat tai. Ido songonaking identik gabi hidup berbahagia. Ale bohado tapatuduhon dina mangaraduti pati ni Kristusi. Taboto doa dong piga-piga kisah milianar yang meninggal setabi bunuh diri alani dang boy ibana menghadapi beban di tengah-tengah ningguluna. Persoalan yang terjadi di tengah-tengah
kehidupannya. Dia sudah memiliki yang namanya kekayaan. Dia sudah memiliki songonaking sangapon hagabeot dohot hamorauni. Alai endingnya, akhirnya bagaimana? Dia tidak mampu untuk menghadapi itu. Alani bohadu tutu hita. Dia kehalak na porsiai takasdo di pabua marhiti hatani tuhata naking. Bawa sana ayat 5 di bahini dang manahan akka parjahati maradopot paruhuman manang tarbain akka pardusa jonjong di luhutan yak kana tigorroha ay ditada jahu badu dalan yak kana tigorrohai alimatua laholonong do anggo dalan yak parjahat. Jadi boharu tutu hita maradopon nang akka dongata. Itu saya udah kok kami ala nunga parjolo de bata makaholongi hita baru tapatuduhon hita lau makaholongi nang akadongata. Itu na tersurat di Matius 22 ayat 37 satu 30 siai didok do songonon sihaolongon muda do Tuhan de batam sian nasa ate-atem sian nasa hosam do sian nasa roham sihaolongon mudo dongami doso dirim. Jadi itu konsekuensinya halak na porsia. Ala nunga perjolo di bata maka holongi hita pe ikut maka holongi nang akka dongata do. Mengasihi sesama kita karena Tuhan Allah sudah pertama sekali mengasihi kita. Ala ini doa manginang nang dihita saluhna diperhadap podon tuhita saluh nanang diaka godaan namasa kenikmatan namasa uluru sungoni ba akan bertetanggau nate uluru sipata cimburu mengida adong namasa di nambar tetangga adong sungoni suami istri sudah ada barangnya, sudah ada sepeda motornya, kita belum ada beli long sudah ada mobilnya 2 kita masih 1, belilah ina. Jadi di sadetiki Roma papinon di bereng mati tanggana adong inatana 2. Idok matu inatanai. Tetangga kita istrinya 2 katanya. Boleh dong. 2 istri saya nina. Jadi olodo alaniaka kenikmatan. Godaan yang terjadi. Tetapi kita mampu untuk menghadapinya. Itu yang dikatakan hidup yang berbahagia. Lasido nang dihita salu na manginang. Bohado tutu tapatuduhon parangeta marhite nang akka ulaw na dinggani. Kita akan bersama-sama dengan akka pardusay naking akka parjahati. Ale mampu hita manahan di bagasan nang hapursiaon. Jalabui sa luhuk na taulahon jalai kusaurdo dohata nang pabainata. Itu didokon not action tol only, bukan hanya berbicara saja. Omong doang ina kan. Jadi terida marhiti akka ulota pabainata siganupare. Sarupa may songon halak naing jatuh cinta ate. Ulu songoni martadang mabawai tu burwe malas ni rohani burwe ba alaro si bawan martadang di babua maholong di rohana holong do rohaku tu api nama sadang tadi kunok kuho inna umat tong ba kaulah bulanku kaulah bintangku ninna mamuse jelas marohani burwon disadetiki mardala mahalakine 2 ape dina mardalani Roma babiat naroi mabiati pitor parjulur lari si bawon
Ape diingot hatani boruai hatani bawai naking ai dokoko naking dijebu. Kaulah bintangku, kaulah bulanku. Dang tadi kono ko ali roba biat pitor lari ho. Ji Roma musi babiati. Ini nama tu boruai. Babiat tahu babiat du bawami inha. Gabinin nama musi. Oh. Naido. Alanido amanginang nang dihita saluhuna marhiti hatan itu hatta sadarion dikatakan bahagia pada orang yang benar. Bahagia orang benar bukan terletak pada bagaimana dan mendapatkan pemeliharaan Tuhan, tetapi bahagia orang yang benar saat kita dapat melakukan sesuatu yang berguna bagi orang lain. Gabe sitidangi sungo jamita nari minggui, na hari Kamisi masuk nami. Songon menjadi saksi-saksi Kristus dalam memberitakan akan kebenaran firman Tuhan. Alani totu olodo suku-sukun hita manginang. Ai bahasa mulu songoni Pak Pendeta adong do suku-suku. Kenapa Pak Pendeta semadu-madu halak parjahati. Tiboru pangkakna gudang do artana ninna. Ji bahasa bui halaki songoni ai binongoto do parjahat do nasida. Do lam na asing. Alai songon na dipabua marhite ayat na palimahuni naking amanginang takas do dipabua disi. Dibahini dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman manang tarbayan akka pardusa jonjong diluhutan yak kanati gorroha. Adita da Jahoba do dalan yak kanati gorrohai. Alematua laulonong doanggo dalan yakka parjahati. Lapatan na disi amanginang bahwasana sutung mangapia kita molotung pe akka ulaun-ulaun hajahaton alai pos dorohata di ari paruhumani. Tuhan akan membalaskan setiap akan apa yang kita perbuat di tengah-tengah kehidupan kita. Amin martangiang mahita. Jahoba debata amanami pinuji maho Tuhan amang pardingkan bahasa di asini roham di denggan di basam tarlumobi Tuhan nunga marsaur hami di paloso memuji pasangapon guarmu nabadiai nang hatam nabadiai marurak jalamar parbui mai di roha dot pikiran nami mengarahok kami asa memilit kami gabi halak namar tuai asa upasidik kami ngulu nalonongi jala positu tu rohanami ale Tuhan asa pergogom muhami dia kasalu na namasa di tonga-tonga ni ngulu nami asa toto kami songon halak partigori mangaraduti patik ni Kristus. Ale Tuhan pasu-pasu huriam, pasu-pasu mahami na pungudison, diragam niak ka ulon nami, o matutong na madongan ni hami, jala toto kami di bagasan ni haporsiaon, pasu-pasu ma akan naniulani tangan nami. Pinuji maho Tuhan amang pardingkan bahasa di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Mari de mahita sian buke de nom